Surang lah, surang lah. Makan je nunggu. Aku lah dak abih dek lah dah. Apo ko kan, ha? Lak moto, ha. Coliak suok tek kudu je, eh. Suruh bawa kampung. Ombai. Baliak ka Pulau Mandeh, kawasan Pulau Mandeh. Ha, anak urang Padang Sibusuak pai baralek kamari, pemirsa, pai dapek rasaki, dapek jodoh di siko. Oke, pemirsa, check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito tibo di Nagari Mandeh, Jorong Taratak, pemirsa. Namo jorongnyo Taratak. Di siko, di kawasan Mandeh ko, ado tigo jorong, guys. Jadi, kini ko di Jorong Tarataknyo. Samo Mak Weng. Iyo, Mak Weng. Nampaknyo, pemirsa, lah ado yang sadang mangopi di siko, pemirsa. Ndak nyo ajak-ajak lah tu. Ah, ikonyo, pemirsa. Ah. Siapo tu, pemirsa, ha? Mangopi lah, mangopi siko. Apa ada toko Irawadi ya, secara langsung ya. Siapa tu Dafrizon? Tanyo-tanyo aja Dafrizon ni. Tanyo aja bini Dafrizon ya. Dia lah, dia abak langsung. Abak langsung. Next lah. Apa? Next lah, Pak. Kan? Subscribe. Subscribe. Masuk lah. Ah, ko anak daro pemirsa, minantu urang Padang Sibusuak. Ah, ko jo Muaro Bulai, Muaro Bulai, Muaro Bulai, Muaro Bulai malu-malu, eh.